Look in the mirror. Hey. Namzus. Hi. For when an hour dinner. Please. Ngos. Pleasure. I am guessing you've been thinking about the conversation yet. So I'm going to phone the weekend because I'm going to file fresh. Some ideas still in space. No? So zins. As the thought of this idea buying into intensely come the industry is. It's amazing, right? Why you deserve it. Kodwa kusela made me. Ndifunde yonke into endiyaziyo apha. Kusela yekunika ithuba. But you understand about valuing it and being beholden to it are two different things, right? Jong Asante and Komo. Okay. I'll have you know, bana bengacingi career yami ngizawuphelela apha. I have goals, I have aspirations. This is good. Also, look at John, you want to spread your wings and fly. And now I just think this is your time to do it. It's your time to fly away from the coop wins in Doyako. Okay? Let me give you some advice. In my experience, uba umuntu akayithathi into yakhe. Kukho umuntu who's got a louder voice. Uzafika ixuthi. Kodwa, what's your stake in it? Kanjani? I mean, you being a cheerleader young. But I've seen from you how inselena lento. So what's in it for you, Asante? Inenzi yonke lento Hlathi. Ndaqonda. Kodwa iqala ngaphezulu nje lento. Akuleve kupheleleyo ngosiphuzana. Lo ndiyathi noba ngaba isekhona into manje lapha kuthi ephilayo. Mhlawumbi ke ithathe basiphansi oluphulukana noyanga ndiyazi. Kodwa into endiyaziyo into bandiyifuni ngale divorce. Ufuna ntoni ke? Ndifuna thina silwele usapho lwethu, silwele uthando lwethu Thumeka. Yazi ngale Easter weekend benemincili mani, benonwabile nyani. Ndifuna siqhubekeke naloo nto leyo. Siye secaweni ngamanye amaxesha nje ezusapho. Ndifuna sihlale kunye kwakhona, hayi njenge-strangers okanye abantu abafuna uphuma entweni. Ndiyayazi uba inkulu le nto ndikucela yona, kodwa ke andithi ndiphendule ngoku. Ndifuna uyazi nyani Thumeka, ndiyakuthanda kwaye ndifuna sisindise umtshato wethu. Tsaya kwathulani ne? Thumeka. Into yaphezulu ingahlala phakathi kwethu sobabili. Akho sidingo soba uxelela abanye abantu. Kodwa ndicela mani uyicingele nto ndiyithethileyo. Thatha ixesha lakho. Mna ndilapha.